halika, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-puso. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 2 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interes promo ni M. Luwilier. M. Luwilier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa M. Luwilier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Verified Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Pamukumanga Bloom. Charm Fabric may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric Pamukumanga Bloom. Charm Fabric may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kuparumin masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kuparumin masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha.
Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Matugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Petsa 29 kita kan bulan na Septembre. Sarong aldaw na lang tapos Oktubre na. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Magayon na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Maduros-duros, mainit-init. Kaya lang, sabi ka na pag-asa, apat pang bagyo, ang malaog, gunya na bulan na Oktubre sa Philippine Area of Responsibility. Diba, libas na dahil magkusog ang duros. Ayaw man po kita kayan maginibo, dahil taman niyang kayang ulangon. Kumbaga, natural calamity. Hoy, good morning sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan kan syudad ng Iriga, dyan sa Merkado Publiko, dyan sa tercer distrito kan probinsya ng Albay, and syempre digdi sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Happy birthday palan kay Doc Angel Hernandez Kibukal.
Man sa merkado publiko kan iriga po nagbaba na ang presyo kan karning urig. Kada kilo kunya na lang 360. Dati kayo ito nagti 380. Yan nga ni sa San Isidro 350 na lang. Kaya maugmang barata po ini. Kundi ang triste kaya ang dakulang problema po pag abot sa presyo kan karning urig babakalon sa imo buhay 170 an kada kilo sa naman. O kung papatungan nasa 240 doble na ang dilensya. Kaya nangyayari po halos triple ang dilensya kan mga para atamanin para tindanin karning urig. Nanganganaan man po ang mga nag-aatamanin urig pag-arog kayo ni. Makahirak man baga. Para ataman kanin urig, babakalon sa nasasay mo, 170 kada kilo. Samantalang ipapabakal ang karning urig, nag-aabot nin 380 kan dahil pa nagbababa. Ngunyan, 360 na sana. Kundi only in Iriga City, sabi ka na ibang mga kababayan niya to, dyan nga sa Iriga, kamahal kan karning urig. Nagsabi kayan sa kuya, punong barangay, kan banuanin baaw. Kaya nga ako nagsasaud nin karning urig, dyan sa ano yan, nabakal ako nin karni. Dyan sa banuan kan Nabo at Aburo Barato. Ano ang pagkakaiba? At parehas man baga nagtitindanin karning urig, parehas man urig. Ano takamahal sa Iriga? Yan po ang dakulang kaputan niya to. Talagang pag-abutig di sa presyo kan karning urig. Kumbaga, dahil ko maintindihan kung nagtatao man in SRP ang Department of Agriculture. Kaya ni pong mga agricultural products, arog kan karne, di po kaya ang nagtataunin na SRP o ining inapod niya tong suggested retail price. Kaya man po yan sakop kan Department of Trade and Industry. Kaya nga ni ibaga ang presyo kan kangkong mahal, ang presyo kan paroy barato. Para pasukan kung mayong kapital, barat ay mahal. Gis na ang kada bugkos, kabanga pa sana yan, nagba 20 pesos ang kada bugkos kan kangkong. Kaya masakit po ang mga parauma kunya ng mga panahon. Talagang hard life ang sindang buhay. Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat sabi karundang Philip Liwata, marahay na pagkaaga. Ramo sa robaga sa pinagbayaan bagang programa ni General Dizon sa PRO 5 in Bike Patrol. Kung kaya ka sa bagong amay na pagkaaga, yaon ang kabungan kag PRO 5 para po sa Bike Patrol. Dinigibo ni karundang Filipo na nasa 6 minaga, sundong alas 8, aral daw yan. Pagkahapon, motorcycle patrol. Tama din bagay ng programang ini na naging aktibo. Lalo na sa panahon kay ito ni dating Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, kan PRO 5 na sa ngunyan yaw na po Director na kan Philippine National Police Academy. Pero sa pagtukaw ni General Babagay, ang sa tuya pong Regional Director kan PNP Bicol, dahil pinagali baga karundang Philip, ini pong Bike Patrol, nakakatabang ini, dakol na may salbar na buhay por medyo sa Bike Patrol. Igwadan kay itong mga naagihan ng mga kapulisan na matagbang sa kuyan, katulay na isalpaninda, mga aksidente na sendang natatawan tulos ng atensyon por medyo sa pagrekorida sa manlain-lain na mga barangay orog na sa kasentroan dyan po sa Partikan Albay sa syudad po kan Legazpi. Kaya nagpapadagos nasambit ng Bike Patrol para i-monitor asin matawan baganin tabang ni Sema ng mga nanganipo karondang Philip.
bako sa rini na sa physical fitness kan kapulisan o na kan mga bikers kundi makapag-rekorida sinda kung ano ang pwede nindang marespondihan, ayan na saro sa mga nagiging objeto kung paano ta nagkakaigwapo kan bike patrol. Pagkatapos kan sa indang pagpidal, kasubago amay na pagkaaga sa prosente, pinagsasagibo ining PRO5 and flag raising ceremony asin man programa. Kada aldaw kan Lunes, may mga awardees dyan karondang Philip. Dahil pa pinag-mentionar, ongoing pa po ang programa, pero tibado ratyan, maraman ta na kung isa naman ang mga pwede pong matawanin onra. Baka ang tatawanin onra ngunyan ng Lunes, iya po ito mga kapulisan na napasabak sa clearing operation, urog na po dyan sa probinsya kan Masbate. Asin itong mga pagtaunin na recognition duman po sa mga pinag-augment sa Syudad Canaga kanakaagi pong Peña Francia Fiesta karondang Philip asin pang personalidad mga stakeholders na konsein ini ang mga nagiging awardees dyan po sa PRO5. So sa kunya na pagkaaldaw konsein balik na po sa eskwela ang Gabos sa Syudad Bagacan Iriga. May anunsyo na kayan. Gabos na mga schools, public and private, gabos na mga city government department heads and employees, heads of national government agencies, offices in Iriga City, balik na po sa senda pong trabaho. Ngunyan pong aldaw. Tabase sa pinakauring forecast, kan DOST Padasa, Southern Luzon forecast, ang Iriga City, dahil naman ini covered bagakan malay na kabungtakan kan panahon, arog na sana kan uran, for medyo po wara kitang umyan kan namomonitor pa na raot kan panahon. Kaya duman sa may mga transaksyon sa lokal na gobyerno kan Iriga, magpasiring kamo dyan para po sa indo mga transaksyon, tabalik opisina, ang sa tuya po mga empleados kan lokal na gobyerno kan Iriga sa pamamayo ni Mayor Rex Cuba Oliva. Sa lado pa ka Department of Education, karon na Philip, pinagpa-follow up ko ining dapat baga sa magiging aktibidad. Sigurado aram mo ini, National Teachers Day Celebration sa Oktubre 3. Kaya lang garuan panahon na yan. May malay na naman na kamugtakan kan panahon, basado baga sa forecast kan pag-asa sa mga petsyang araw kayan. Pero kung sakali, maray pa man ang kamugtakan kan panahon sa Oktubre 3, aldaw yan kan Biyernes, igwapo na na aktibidad sa lado po kan Department of Education. Dahil lang pinagpaabot pa sa tuya, ini po magiging programa in connection kan National Teachers Day Celebration. Ang aram ko, Ate Glenn, magkakaigwanin reshuffle sa mga school principal, school head, digdi po sa Syudad Can Iriga. Reshuffle. Dahil ko pa rin, dahil pa kita rin nakakaulay dapit sa bagay na yan, karundang Philip. May nakaabot sa kuyang NPO, i-reshuffle, subot ni School Division Superintendent Dr. Magnolia Brioso. Iyo, ano daw ko yan? Ano daw ang kason? Overstaying na dagan iba. So, kung totoo man yan, kung sakali, mantabayanan niya to, and kung isa yan mga i-reshuffle na yan, siyempre pag may mahali, igwayanin karibay, may maabot karon na Philip. So, parte ni kan National Teachers Day Celebration na kung marahayan kabuktakan kan panahon, siyempre dagos yan sa Petsa 3 kan Oktubre. Pero kung may bagyo na naman kita sa mga panahon na yan, to sabi magkakasubago, Petsa 3, 4, 5, baka malay na naman kamuktakan ka sa tuya pong panahon. Lugod daiman, lugod maglihis man yan sa satuya. Herak man ka sa tuya po mga kababayan orong na itong grabe apektado kan na bagyo orong na po pon, igwa na po ning pagbabaha. Yan karon ng Philip at sa tuyang mga informasyon, gikan sa location, Glada Biyares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Nakuha ko yung informasyon. Ali mismo yun sa mga teachers ka na DepEd digdi po sa Iriga City Schools Division.
magkakaigwangan in reshuffle an mga school head digdi sa syudad kan Irigata an ibada may mga ginigibo ng kalungkutan sa eskwelahan. Kumbaga so imo dahil manggad ginagarastos din tol sa pagpaparepair. Kaya tama talagang balasahon na ang mga school head, school principal di po sa syudad kan Irigata baka apektado na kan flood control. Sana dahil man maarog sa flood control ang mga school repair na malasado ang pakagibo ang proyekto. Kakon minsan igwana po mga pangaabusong ginigibo man ang mga school head pag sinda pamilyar ng maray sa indang eskwelahan. Kumbaga magtulong taon sana ang school head igwana po yan kalungkutan na ginigibo. Ako po may mga aram kita dyan. Kaya dapat balasahon na talaga magkaigwana ng reshuffle. Minsan ang mga principal ngunyan nagiging suspect naman sa mga anomalya. Ang paghuna kan iba, ang DepEd ay grabe man po dyan ang korupsyon. Kaya ang Department of Education dapat saro sa imbestigaran man ang mga project arugan school buildings. Ini sana pong naobserbaran ko dyan sa San Jose Elementary School, digdi syudad kan Iriga. Igwang covered court dyan. Dahil tapos, mayong ato, puro poste. Anong nangyari sa DepEd? Kisay ang problema. Kisay ang nagpakonstruir kan covered court na yan. Na mayong atop. Kaya ini po ang kahaputan niya to. Bagay, dahil man pwedeng basulon ang school head, ang principal. Sa kunan budget, hali sa LGU. Inuunan, kaya naarog kan nangyari dyan sa San Isidro Elementary School, digdi po syudad kan Irigan, covered court dyan, dahil natatapos. Inuunan kan panahon ni dating Alkalde Madel Alpilor, pinatapos ni Congressman Migs Villapuerte, kaniyo pa po siya ang governor, kaya natapos. So, covered court dyan sa barangay San Isidro Elementary School. Tundan sistita, tinahuban sa pangaran ni dating Alkalde Madel Alpilor. Ay ano ng mga proyekto tayo na mga paepal man po kaya ni bang mga politiko digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Kung minsan dahil pagparabugtakan sa indong mga pangaran na inutil yan kasusupog. Mala, dyan sa Rapid Exit Bypass Road sa Barangay San Jose. Pinuunan ang proyekto, maduoto na dahil natatapos, dahil na mga pigpapadagos. Dinugtakan sana nin tarpaulin ni Congressman Migs Villapuerte. Anong klaseng proyekto yan? Pag-arog yan, imbestigaran yan dapat. Madigdi si Secretary Benz Dizon kan DPWH. Sa Rion ka na Bicol, mabisita sa mga proyekto, digdi po sa tuyang lugar. Ipaabot yan. Masakit pag digdi sana sa Rinconada area kadakol pong mga proyekto digdi sa flood control, mga palpak. Dapat maimbestigaran ini paapodan na district engineer. Anong nangyayari sa mga proyekto digdi sa Rinconada area? Kumbaga pigpa para puon-puunan sana tapos sasabihon completed ang project ay kalukuhan. Kaya nga ni pagparautuon ang mga taga Rinconada area. Hain ang pundo kung ba completed. Ano yan dahil tapos ang proyekto. Dapat magtaram kay ni si District Engineer Leopoldo Varela. Kasi Engineer Ares Hermoso. Anong nangyari sa proyektong ini? Dahil natatapos, dahil pigpapadagos. Ini po ang dapat imbestigaran ni Secretary Vince Dizon. Dapat maging sincero pag-abot sa mga proyekto sa tuyang gobyerno, ang mga nanunungdan. Herakman kan mga namamanwa na iyo po ang pigpaparatabtaban kan buwis.
para mas na magkaigwanin proyekto ang gobyerno tapos lulukuhon kita kan mga nasa gobyerno ay inutil. Mga pasupog ang mga yaon sa gobyerno pag-arog kayan. Di sana nga ni sa oro investigasyon kan Senado, mayong tiwalaan sa tuyang mga kababayan. Baka nga, hokus-pokus sana naman yan. Sagin-sagin, tapos sumabi, panyero, parehas kita, senador. Tapos ang kaso, ay kada pagpara-investigaran, puro man kita nag-resibi. Di mayo na, kaya inian masakit. Patunayan kung talagang sincero ang Senado, ang Kongreso, dapat kaya na karastiguhon kung may ebidensya ini pong mga congressman, senador na embelto sa korupsyon. Ibali na pati ang gobernador. Kabali man sa mga anomalya po ang ibang mga gobernador, ang mayor. Pako sa naman congressman sa senador, patadtaran sana po yan, pinupunan. Kundi mas nga naman kaya nakukurakot kan congressman saka senador. Ano iba, digdi sa satuyang nasyon. Amak mo mga bro budget insertion na yan, nagkakantidad bilyon. Tapos mayo manahaman na tultol na proyekto, mga inutil na mga politiko sa Pilipinas, an iba. Kutsaba, pati ang mga kontratista, ay talagang masakit pag-arog po kayo ang dalagan kan Pilipinas. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kita man sana po ang nagsasapo pag igwanin kalamidad, kita mga kasaraditan, maray sindatan narulupad sana. Girumduman ko kay to kan bagyong Christine luminupad da so congressman digdi sa ano yan saro sa kagobernador sa tuyang lugar. Ang bihira kaya ini po ang masakit. Inodulagan ang sendang mga responsibilidad, obligasyon sa mga namamanuan kung may kalamidad. Nagpapatuyatoy, nagpapasiram-siram yaon da sa Siargao. Pambihira pag-arog po kanan mga nailir niya itong mga politiko. Turul-tulan sa nangani. Kita makahirakman kan mga saraditan itong nasa laylayan. Hoy, happy birthday pala kay DOST Bicol Regional Director Romel R. Serrano. Nagsisilibrar po kan sa iyang kumpleanyo. Sana mabuksan ang unya na Oktubre 8 an tulay kan Waras dyan sa San Agustin, digdi po syudad kan Iriga. Post na baga si Congressman Migs Villafuerte reopening da kan bagong tulay dyan sa Waras sa San Agustin digdi po sa siyudad kan Iriga. Sana ma-open na yan, dakulang perwisyo yan. Pag nagbabaha alangan man na magparaagi pa duman sa spillway sa barangay San Jose dyan sa digdi siyudad kan Iriga na nagagabao naman nga yan spillway. Kakaralot na bagaan spillway dyan, bigpaparatarambakan sa naman indaga kan ibang mga kababayan niya to nagagad din piso-piso. Gawa na dyan ng mga kapatas ang DPWH minsan nagbabantay. May mga darang latanin sardinas pakarong-katong una mo Pasko. Nagahagad nin atang sa mga motorista. Pero man sana mano po ninong, mano po ninang, sana'y maayos ninyo ang aming kalsada, ang aming spillway. Hindi ang problema. Garo dahil man nagdadago sa kwarta. Nagpaparahagad kayo ng mga para karong-katong na inikan lata. Diyan sa, San Jose.
kinigibong hanap buhay kan ibang mga kababayan niya to ay pambihira. Morning kay Madam Siren Lopez Nyalega kan Santa Clara, Buhi, Camarines Sur. Clara o Sambuena, dahil ko daw iniaram kung saan si Ma'am Siren dyan. Sabi din ni Jessica Soho, hindi pala baha ang nagpapalubog sa ating bayan kundi kasakiman. Yan ang malupit. Yan sa probinsya po kan Masbate, mayo papalanin laog sa klase, pinagsuspindi kan sangguniang panlalawigan kan Masbate ang laog sa gabos na antas pampubliko asin pribado, mga eskwelahan sa probinsya, puon ngonya na pagkaldaw sagkod sa Sabado, Oktubre 4. Kasunod sa pagsasairaron man kan lugar sa state of calamity matapos na hagupiton ni Bagyong Opong kan nagtalikod na Biyernes, September 26 ngunyan pong taon. Oya pa, posible subot magkaigwanin rollback sa presyo kan gasolina sa aga, September 30 sigon sa Department of Energy. Sa pagtaya ni DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang presyo kan gasolina ang pwedeng mabawasan in 80 sentimos kada litro sa naman. Atras na posibleng magkaigwaman ng dikit na paglangkaw sa presyo kan krudo. Ano taarog kayan? Malangkaw ang presyo kan na krudo, mababa sa gasolina, ano nang kunyan ini, laugaw man bagay ng Department of Energy. Pwede man na maglangkaw ng 40 pesos ang gaas. 40 pesos. 40 sentimos, grabe na yan. Sabi kan opisyal, nakakaapektar sa rate adjustment ang nagiinit na geopolitical risk na naging patanid ka na Estados Unidos sa mga nasyon sa Europe na magpundo sa pagbakal ng enerhiya duman sa Russia asin kunday papatawan sindanin tarep. Para kitang 33 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Hoy, good morning sa kuyang mga amigo-amiga, mga para tinda dyan sa Merkado Publiko kan Iriga. Mga market enforcer. Sa mga CSU. Abang higos mantinir kan bulos kan trapiko asin maghagad nin plasada. Morning ki Lilian Noobero, ki Madam Jen Vera dyan sa Pest Section, ki Marisa Cornelio dyan sa Med Section asin ki Marilo Casiao Baracena. Taman sa UNEP High School Batch 87 sa mga nagsisilibrar kan sendang kumpleanyo kan September dahil lamang nagparamdam sa iba. Nagbaba so red wine dahil kayang kontrolon kan flood ay dahil kayang kontrolon sa pagba kan red wine. Kan ibang batchmate maray pasira. Sana all.
Diyan sa Banuan ka na Baaw, sa rupong construction worker ang pinag-aresto sa buy-bust operation. Ang 38 anyos na construction worker ang pinag-aresto sa rong buy-bust operation na pinagkondukta kan Baaw Municipal Police Station sa Barangay Bulwang kan nagtalikod na semana. Pinagabistuan sospetsado asin residente kan Barangay San Jose asin na dakop nagpapabakal ni nagkapirang sa sinin na shabu sa kantidad na 500 pesos na sagin-sagin undercover operative. Sigun sa mga autoridad na nag-aresto na recover ang 5 sasikan na pinagtutubudan na shabu na may mark money sa sarong buy-bust. Nako ang mga droga yun nagkakantida o aabot sa 2.6 gramos ang value na igwamanin na maabot sa poco mas o menos 17,680 pesos. On-site inventory pinagaluwas sa presensya ka na sospetsado asin nagkakapirang mga testigo. Sospetsado mag-aatubang kaso sa irarom kan Republic Act 9165 o ining inapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin yaw nangunyan na sospetsado sa kamot kan mga otoridad dyan sa PNP Baaw. Yaman ang pahayag kan aktres na si Janela Salvador dapit sa padagos na kontrobersyal na issue kan mga maanumaliyang government project sa inibong press conference kan Star Magic. Say man kita deserve itong mga band-aid solutions and it's really time for us to be heard and sana gamiton man kan iba itong mga platform ninda. Kaya ba nindo ako sa laban, sobrang nagkukulog ang puso ko nangyayari sa tuyang nasyon sigon sa aktres. Ang dakulang tabang na nangyayari na nag-iiba-iba kita dahilan para man ini sa puturo kana mga masunod pang mga henerasyon ang mga hoben dagdag pa ni Janela. Hindi man na nag-comment, correct, napakalaki na kasi ang hiwa nyo. Pampers, pwede na siguro ay pambihira ka man. Naman yan, boy. Hindi nagarumduman ko duman sa simbahan so nagtataram na makikipaglaban sa korupsyon. Nagkakampanya na magkakaigwanin na rally ang simbahan niya na simana dyan Ciudad Canaga, kundi sabi man kan mga netizens ang mga nagsisimba dyan Santiago tumaning ang kagigin mo koruptuman ay pambihira. Nagkakampanya laban sa korupsyon, koruptuman sumaguran dyan sa City Hall kan Irga, Santissima. So mga nagsisimba inda di mo raw nga kami pagpara oro istoryang ito laban sa korupsyon magsupong sa puti. Number 1, ika muna sa diri mo, Biden mo, risahin mo, yung unong klase pinaggangabil mo. Yan po ang masakit kaya yan. Kadakol mga nagpapara sagin, mga huwad. Makasuya baga maparasagin-sagin makampanya laban sa korupsyon tapos korupto so pamilya na magparataram-taram dyan kung ano-ano ta nauntulan lugod kasupog baga gamiton paninduan simbahan katoliko sa ibong ka na bilyones na mga pisong
Tagama para sa mga flood control project sa Rinconada area nagtitinir na lubog sa baha ang mga banwaan digdi. Kan nakaagang taon kan magtaman bagyong Christine halos gabus kan banwaan sa Rinconada ang binaha dahilan para sa renibong residente ang may stranded asin mga ipuan kan tulos na tabang. Malinaw ang hapot kan na namamanawaan sa inapaduman ang pundo. Kung tunay na naisagibo ang mga proyektong ini, ano ta mayong epekto sa sitwasyon kan pagbaha. Ang pirang ginasto sali sa buwis kan mga namamanwaan, alagad karibay kainian ka dita na liwat malubog sa ba sa lambang bagsak kan makusog na oran. Ang bula nakakuanin 1.9 billion pesos para sa flood control, ang nabwa 1.2 billion pesos, ang buhi 993 million pesos, ang baaw 730 million, ang iriga horohababa 453 million pesos, ang balatan 328 million, ang bato 219 million. Kaya komento kan sa tuyang mga kababayan, iyan ta para pabakal boto nyo, kaya saro man kamo sa mga korap, so kinurap kan politiko inako manindo, kaya ngunyan buta bungog kamo daw grabe na an pigrereklamo dai makataram ta natatapalan kan mga nguso nindo, kaya sa sunod di padara masilaw sa kwarta di boto so dai namamakalta iyan an maserbi na yung totoo. Paimbestigaran man tabi sa mga nagresibe ng 3,000 kan eleksyon, bawal magreklamo, kurap man kamo. Pinsilyo sa ng 3,000 na yan. Mayong diretsong magreklamo ang mga taga-Rinconada, kaya kan eleksyon nakaresibe kamo. Yan ang gusto nindo. Kung politikong namamakal nin boto pag eleksyon, habo nindo sa politikong matino, kaya kung binaba kamo, dyan problema nindo yan. Matuto kamong solusyonan yan. Maurag talaga kumupit ang taga-Bula. Flood control project, swimming pool tapos resort. No daw masabi kay ni Mayor Migay Basco ta garo may nagtiki diyan nagtiki diyan sa Banwaan kan Bula. Yung ani panangalad so agian kan mga tao duman kinalot ni Migay siguro siya ang kontraktor kan ta niyo baga pag-aakot so pagtutoy-tuyan ko mga tao. Sharon lives to the Bicol. Dapat imbestigaran man ang DPWS dyan sa Camarines Sur. Totoo yan! Okay, sana yan ta ika. Mga patalman ka, mga taga-Rinconada. Maraya pa ka mo. Notok po ngunyan ang mga natawanan kan eleksyon. Makareklamo. Then man dyan po ang flood control. Igwa pala dyan, dahi ko aram. Irrigation kaya nahihiling ko. Dapat pa imbestigaran yan kung si Isayan kontratista kayan. Baka kaya pinagpabakal na yan nin boto kan nakalipas na eleksyon. Dapat sa nagabos na project na na-implement sa Banwaan o sa barangay, dapat nakabugta kon sa inhalian proyekto asin kun piraan budget para maaraman kan na mamanwaan bako sana kan mga kontraktor asin kun si Isay man na politikong may kapot sa budget kayan. Sunod na imbestigaran ang mga probinsya. Camarines Sur na sa nasunod. Wala man palan sa Bula. Itong mga mamaang-maangan dyan na una mo aram nindagabos na nangyayari sa Bula. Sige, kung anong partisipasyon nindo digdi sa Banwaan. Ta mag-isip daw kamo kung talagang mga madudunong, mga taga-Bula, baka puro mga nganga pag kinukumpronta, pikon sinda. Mayong diretsong magreklamo ang mga taga-Rinconada ng mga perme ani binoboto, bahala kamo, bahaon dyan taon-taon. Serbisyong kaperting pundo na binulsa asin ibinakal nin boto. No comment. Gamang no kabato na bukong kaalyado so nakaaging aduna kulang sunakurap ko mga buaya sa taas. Concert da po, katapat kayan, lingaw naman mga taga-Rinconada sa mga
sakit na inagian at sininagian ninda dahil sa paborito nindang mga korap. Estado ko po. Nag-aaratsing lamang kita kan baha sa Rinconada. Diyan man sa probinsya kan Albay, grabe ang pagtios kan mga pasyente sa Dr. Lorenzo P. Siga Memorial Hospital. Tutugang kubuda pamangkin lugadan sa nangyaring vehicular accident kasubagong aga pag-abot sa Siga. Hinasikaso man kan nurse, kinuahan kan BP tapos pinahugasan in tubig sulugan sa laog kan CR. Kaya lamang pinunasan kan betadine after hugasan kan tubig. Tapos pamangkin ko pa x-ray kan doktor para mahiling kung may fracture kundi sa ibang hospital pa nagpa x-ray. Ta sa Siga igwaman ko ta pero dapat da naka-admit ang pasyente. Pati anti-tetano kay puan sa luwas pa kan hospital Bacalon. Makairak talaga basta tios pati hospital na para sa mga tios pang tios man ang serbisyo. Yan po diyan sa Siga Memorial Hospital sa kunyan ini Banwaan kan Ligao. Ay ano yan, Syudad kan Ligao. Sabi digdi, the simplest thing to do is to maintain the existing hospitals in the right way rather than constructing addition medical health facilities. Tama, maintain, improve services, hire the right people for the job. Di palakasan o mga kamag-anak and friends. Kaya feeling mga entitled continue to upgrade machines and procedures, skills of employees and provide adequate medicine and supplies. Dapat no balance billing lalo na sa mga kawaraon. So mga doctors and nurses and all employees must be kind, polite, empathic, and compassionate. Gabos ini libreng itinatao lalo na sa mga may helang. Dangan bantay sa mga demanding, dangan masungit na mga bantay kan pasyente, kaulayon kimahinahon. Correct. Assessment kan mga personnel siguro kaipuan, lalo itong mga job order, casual, kung liabilities man lang, nakul siguro, mas qualify pa dyan. Ribaya na. Salamat po. Hamaya na, nag-sack words, dapat medical assistance, special medicines for particular ailments. Makaskas o makaskason na pag mga building facilities madalion makapagibot tamala yaon ng grasya. Ay nako, ano nakita dahil ng pagbabago, history repeat itself permi. Mas takula kaya ang delay sa construction kaysa sa pag-maintain kan dati nang nakatindog. Ribayan ng aran kayan bako na hospital kundi punerarya. Boy uyak, pag-arog kayo ng serbisyo, mag-message ka mo sa isumbong mo sa Pangulo tanganing maaraman ni PBBM ang mga kapalpakan ninda sa serbisyo. Tama, bagatabi tan pasyente dyan na tig confine, maski bako man grabe ang kamatayan, na ilaog lalo na kung pobreng tikoy bihira na nakakabalik sarong na buhay. Tama, dahil man nakakatabang ang siga naan, kundi tigbakon ang pasyente. Tama ka dyan, imbes mabubuhay ang pasyente dahil magagadan sa oras. Tama ka, enot ilaog duman sa sabi mo. Something to ponder, so many hospitals being proposed and maintained, thus the provincial government give enough budget allocation for it. Salaries for additional medical staff, medicines, o medical staff, medicines, medical equipment, maintenance of building facilities, etc. Just asking. Also, seri darug man magakaan dyan, kaan, ama kung ani, so inatake, ama akon mo, magkimig-kimig na, dahil mantig asikaso, tapos nakulon excuse taan oxygen da para sa emergency, o bako gayon ama ko, emergency, tababawiyon sa oxygen.
tapos wala na regulator at dakulon, excuse dyan, tapos ang ibang nurse dyan may attitude. 2021 pa ini nangyari, pero dahil ko malingawan, magibukaan, tapos kang ililipat na sa ibang hospital, sa sinugo pasuina ko, dumuman sa ibang hospital, ginibong makahirak lugod, at kagulo-gulo o makakakuha ka talagang kaiwal dyan. Sana nabasa ni Gob Rosal, siya man lang puan na makakatabang sa mga kasaradayan. Problema dyan sa siga, bako sa ng bulong, mga ugali kan mga empleyado. Mga siga kaya, siga hospital, siga! Maghapot-hapot kasana, lalo na dyan sa emergency room, laro na mo sa dirang hospital. Sabi na kayang siga, kaya dawa at Diyos mahanap na sana kimaray na serbisyo, maduman sa private, tadaig ka na lamang maisip magparabakal bulong, ang isipon mo na sana sa pagluwas. Buda bako naman po, imposible ngunyan, ang private nag-aako naman sinda ki mga nahahagadan kan tabang araw kan DSWD may malasakit. Kumbaga dati iyo man kang na-aksidente, maski bita dahil dahil kinaagan, sayang da sa sobrang orag kang ina ko binalyo sa kopi. Umaw pa ni Gob Rosal sa mga empleyado na mataas daan sweldo ay santisima. Herak sa mga tiyos, pag-arog ka ang tiyos nga ni, kinawawa pa. Haloy na, naarog ka ng sistema dyan sa siga, may buti ka dyan, pero dahil ka maninda tatawa, nililebreng bulong, pababakalon ka pa sa luwas. Paman budget, tigtipid sa nakan pamunuan kan siga hospital. Iyo po talaga dyan sa siga, bata permi daay dyan bulong. Yan ang daay pa napapaurag, si isay daw na politiko ang makapaurag kang serbisyo dyan sa siga. Host nga ni, dahil na lamang magduruman sa private or sa BRT ang mga pobreng tao. Dahil makasibot, naglaog si Gob, kabangaan na kan taon, saka gayunan kan siga now, dahil muna hiling pag ninigo-nigo. So natatada ang budget, tabi maghalat sa 2026. Po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdum. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin dekalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani, Sayusan. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Ang
Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interes promo ni M. Luwilier. Amlawillier walang interes pa more. Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa Amlawillier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika.
Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igawa na po kitang eksaktong alas 9 nin pagkaaga. Sa sobrang lipot kan aircon digdi sa laog sinisirip o na baga ako. Kaya kitang tuod na maliputon ng aircon arog kay Ma'am Kyle. Pag nag-aircon, mapapangrod ka talaga. Si Nopalpalman ka na viral protester na si Natalie Geralde ang mga nambabas sa iyang kilikili matapos niyang siyang mag-atindir asin magtaram sa sarong anti-corruption rally ka nagtalikod na semana. Nag-viral ang retrato ni Natalie na nakataasan kamao asin hiling-hiling ang kilikili sa Luneta. Rally kan nagtalikod na semana. Nipirit man ni Natalie na dapat magamit ang insecurities kan mga kababaihan para pagkakitaan kan mga negosyante. Ang hawak kan babae yun pagsasadiri niya. Dahil man dapat iniinsulto, tinatawa, pinaggingisian, dalan kung ta nare-repackage sa insecurities as inflows kan babae bilang negosyo sigon sa iya. Sabi man kaniba, shallow-headed people cannot understand her message, her body, her choice. Even Julia Roberts did this in a red carpet. Lol, you are too confined to a specific beauty standard. The world is revolving po. She is pretty smart and has principles. Julia Roberts man ito. Go girl, women are women with the principle, dignity, and pride. They are not just people who satisfy the eyes of others. Mga babae para sa banwaan. Pagpala, may itom na kilikili, dugyot na nakakatakot dagos sa mga may perfect body charm. Tama aman kaya pag inian na sa bukid na mas maitom, sigurado yan unless may dara siyang whitening deodorant sa bukid. Maputi nga ng kilikili hali man sa habon asin utang. Nawa kilikili na sana isyo. Mga tao talaga napakababaw kumpara sa kinakaatubang kanasyon. Itumban nga ni ilok samot na ang bilat. Mababaw ng presyo kan Rexona asin tawas. Kung ikahabo mo ng maputing kilikili, ayan man iba. Maggamit din na ibinibentang whitening soap kung ang gusto nindo yan maputi asin lalawgo na malinig na underarm to its own. Meron pala si Vicky Bello. Magbelo-belo na sa nakamo. Kung gusto nindo maggayon ang kilikili saka magputi ang kilikili saka ang lalawgon. Liwanag pa more pero ito supog nasupog yan. Pinanaipit ya dapat dahil ka nagbado rin spaghetti. Kaya pala na itong kilikili mo maniklom pa sa banggi. Okay, pero pwede man ang tawas asin baking soda, matipid pa, agree. Wala ng mga bubong DDS na nakarisa dyan, mas gusto kaya ninda maghabon pero makakatabang para pakarayon. Dapat pakarayon araw kan kilikili mo. Bobo umayos ka sa pananamit, parang gusto lang magpapansit. Lumandi, wala ka sa ayos, tanga, hindi ka ba pinagsabihan ng nanay at tatay mo? Parang pupunta ka sa bar at makikipagtsyongkean sa mga adik. Nakaprotesta mo sa gobyerno, nalingawan mo na atamano na unhygiene mo. Mapasiring ka sa rally na sulot man arugan, tapos narisakan mga tao, magre-react ka. Feminist na dugyot.
Pambira, nabas lugod ining artista. Nagdidipin sa kansayang kilikili. Nabas si Natalie Geraldi. Dahil na nga na magpara patol kan mga yaon sa social media ni mga kang artistang ini ata nakikipaglaban sa anti-corruption naka-spaghetti. Hiling-hiling so kilikili na tuyaw anggot. Mas lalo kalugod na pakaraot ata nakikipaglaban man sa korupsyon ay Santissima. Pero siksi man baga si Natalie Geraldi ano man da kamumang kaya para kilikili pinagkakaabalahan nindo ang korupsyon yun nindo pagkaabalan kung paano yan mauntok malabanan digdi po sa satuyang nasyon bako ang kilikili dyan nga din mga tugang nyatong itong ang power sa kilikili kung mag-iribayan dyan sa rally di entero kamo kung nasupukit power ken grabe minsan na iba mga nagpapara saragin-sagin dapat na subot iban ka ang mga politiko sa kasayuda distribution. Plano kan Department of Social Welfare and Development na ipagbawalan presensya kan mga politiko sa pagtataw nin ayuda tanganing magamit ang programa para sa interes pampolitika. We are currently drafting an amendment to the EICS o AX guidelines pag mag-payout na DSW dahil pwedeng may politiko dahil man pwedeng magtao kanin polyetos kan leaflets igon kay Undersecretary Adonis Sulit. Posible at asin imposible. Why? Sa DPWH mayong politiko duman nagpuon sa ASIC ba o YOSIC basta rin dyan sa duwa. Then siyempre makikisaw-saw ang politiko na mayong nakakaaram from DPWH contractors. Hay ng politiko nakatago. So useless. Araw kanan posibleng mangyari dyan sa DSWD. Posibleng magka tuon panin sa buwatan porpis nga dahil gabos dyan pasado may kaya na nasa porpis sa dole parientes kan mga tauhan sa barangay sa ayuda kunwari dahil kapamilya kan mga taga barangay pero may tininapon na talent fee kung gustong manlamang sa kapwa mga urakot kan kwarta kan banwaan kayang-kaya ninda kaya dahil nindo ibaling ang isyo, ipakulong nindo muna ang mga dapat manimbagan sa lay na nasa NGO, LGU, as in contractors. Chik-chik. Dapat ang ginagamit kan politiko ang DSWD lalo na sa kalamidad para magkigwaning utang na buot ang mga tao. Sana nakakaibahan sa mga matatawan ng ayuda itong mga deserving talaga pakung itong permina sa nang an nakalista kung sisay paan may kaya sindapan kaibahan porque sindaan nakatukaw sindaman ang nagpipili kung sisay ang gusto ninda super lapang sistema dahil kaya kakulor dahil da kaya kakulor kaya dahil kasali sa ayuda mga lapa. Yes, prevent it to all. Politicians protect the budget is protect the nation. Yes, dapat lang ta ginagamit ninda sa politics ang pagtataong ayuda. Tinatanong pa ba yan? Alam naman natin na kulang sa edukasyon, kadaklan kan mga Pilipino ang iba. Kaya ninda hali sa politician itong ayuda, dali kaya nindang mamanipulate dapat. Karo sa investigaran kan ICI ang DSWD na iyan. Dapat asin na dapat kaya dahil man sa diring kwarta nindan ginamit sa mga ayuda or anything that could help to augment the lives of the people that need it. Aloy na dapat po yan ginibok kaya kan iba o inabo so piling kaya kan iba politiko sa inda. Hali ang ayuda ang piling ninda sa bulsa ninda mismo kinor. Dapat kaya dyan,
ninda nakakakurap nin kaban kan banwan imbis na makabali kaya ninda kusog sa barangay kaya hayrak man kan mga taong yan ay naasahan nindang muklatan matakan Pilipinas ang kadakol korupsyon kaya day kita naggiyaman kaya bulsa kan mayaman ang nakikinabang. Tatry ko tayo niya ito makontak si Mama Grace Roas ang LTO Chief kan Iriga tanganing makaulay dapit naman senda mga outreach program. busy ang linya ni Ma'am Grace. Lunes ka, sibot-sibot sa opisina. Na-arestar man kan mga otoridad ang pagkukonsiderar na city most wanted person kan Tabaco City sa Camellia Homes, Barangay Ampayon, Butuan City. Nisto ang suspect na si alias sa Bruzi na na-arestar kan pinagsarong operatiba kan Regional Special Operations Unit 5 as in Regional Intelligence Division 13 as in subpena warrant personnel kan Tabaco City Police Station. Nahampang ang suspect sa pagbalgar sa Section 28 kan Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition as in pagbalgar sa Section 11 Article 2 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa presente na sa kustudiya naman kan Regional Intelligence Division 13 ang akusado para sa magkakanigong disposisyon. Tapos ining ipinahayag man kan Philippine National Police na mga minor de edad na naarestar sa nangyaring
marahas na protesta laban sa korupsyon kan September 21 dapat magserarom sa rehabilitasyon as in counseling. Gun ki PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Malencio Nartates Jr., 55 na mga menor de edad as in 25 na mga adults na naarestaran pinalibre na sud naman sa ley, partikular sa Juvenile Justice and Welfare Act. Sinabi man ni Manila Mayor Isko Moreno na ang mga menor de edad ang kaipuan darahon sa Manila Department of Social Welfare nganing magsagibo nin community service, sharing kan clean up drives bilang parte kan sa indang rehabilitasyon, reintegration as in diversion. Now, andoon ni Nartates na importante ang paninimbagan alagad dapat manatawan atensyon ang tamang paggiya sin rehabilitasyon para sa mga kahobenisan. Ning kanyar man ka na PNP ang mga magurang tagapag-ataman na sin lokal na opisyal na maging aktibo sa paggiya sa mga kahobenisan naning maibitaran ang mga siring na insidente. Para man sa 25 ng mga adults na naarestar ipigsugo ni Nartates na makipagkoordinar ang mga investigador sa mga prosecution nganing masyerto ang tamang pagsunad nin kaso. Hoy, kumusta man sa mga taga-barangay Borok-Busok sa Manuan po kan Buhi, Camarines Sur, happy fiesta. Nya na pagkaaldaw punong barangay Abigail Amande ang Liga President kan Liga kan mga barangay sa Banwaan po kan Buhi. Congratulations pala duman sa mga nanggarana. Uy, an Rinconada National Technical Vocational School dyan sa Santo Domingo Digdi po syudad kan irigaan nanggana sa DLC. Hindi ako napapasala, nakakuasindanin di mababa sa 50 mil de pesos na kas. Hindi nag-overall champion sa ginibong DLC Military Parade Competition. Nag-ikatuluan si Perino stand alone yan sa San Agustin Digdi po syudad kan iriga sinan ikaduwa ang Buhi St. Joseph Academy Incorporation. Morning ki dating bukal Manny Noble asin man ki bukal Attorney Shai Noble. Congratulations po duman sa mga nanggarana. Santiago Integrated School mamundo ta de lamang nangaranan. Kadikit sa naman ang nanotaran danyos kan Manuan kan ginubatan sa Albay kasunod kan panrarapado ni Bagyong Upong. Yun ki ginubatan Mayor Angie Maonghoko. Namantang pighahalat pa ang pinal na report kadikit ang danyos sa indang agrikultura. Dagdag pa niya na sa herak nin Diyos na wara manin pagbaba urog na sa partikan masarawag asin nagin milagro man subot na warang pagbaba nin naharplo hali sa bulkan kan mayon. Okay, good morning sa imo Madam Sexy. Tara pa doon, nagkaigwaman, subuot din na preemptive evacuation, rog na sa mga at-rest na lugar, asin tulos na pinaibakwar. Dugang pa ni Mayor Unghuku na tulos man na nakipagkooperar ang mga residente sa pag-evakwar huli sa well-informed man sindakan mga sitwasyon, asin nasasabutan man indaan importansya kaini. Sa presente may mga kaipuan pakarhay na linya sa nagkapirang barangay asin day man subot nagpapabayaan power provider sa pag-restore kan mga linya sa gabos ng mga barangay sa nasambit ng Banwaan. Nakapagtauman subot din mga relief goods sa mga local government unit asin nasa 8,000 na mga pamilya nakapag-evakwar sa indang evacuation center. Papasalamatan man kan opisyal ang mga nakikipag-kooperar sa mga opisyales kan mga barangay. Say man kan opisyal sa mga taga-ginubatan na liwat. Igwana naman na lauman na wagyo sa maabot na Oktubre ang mag-ingat asin preparado sa indang local government unit
para magtaunin tabang asin lauman na maisper nin mga pagbagyoan probinsya kan Albay. Pangakimanan sa Rombados mantang nasa evacuation center duman sa evacuation center sa barangay na Sisi Ciudad Canligao sa probinsya kan Albay. Gun ki barangay na Sisi Kapitana Jobelen Rodriguez sa Kabulanan talaga kaini asin nag-labor ini mantang nasa evacuation center sa indang barangay. Nakapagtao man subot nin Assistant Community Health Officer asin tulos man na naidalagan sa ospital ang nasa 20 hasta 30 anyos na bados. Presente na sa marhay man na subuot na kamugtakan ang nasambitang individual asin na iluwas man nin hiltian sa iyang panduang aki. Mientras tanto sigon sa kapitan kan barangay na Sisi na nasa 187 na pamilya o nasa kabilugan na 821 na mga individual ang nakapag-evacuar sa indang lugar. Ay man subot nagkulang ang sindang barangay sa pagtataon ni na pagkakanhuli sa nakapag-service sindanin mga hot meals sa mga residente. Nakapagtao man subot sindanin na relief goods sin bago mag-decamp, pigsyerto man subot ninda na wara ng peligro sa sindang mga lugar. Dagdag pa kan opisyal na naging maayos man ang sindang sitwasyon huli sa well-coordinated sinda sa mga ahensya sin wara manin masyadong danyos ng mga karungan o pagbaba sa sindang lugar. Mensay man kan kapitan sa mga residente na magsunod sa mga abiso syudad asin konseho huli sa kagadanin daan kaligtasan kan kada saro. Kumustaman ki Sir Jerry Navarez dyan po sa Ligao City sa probinsya kan Albay. Na chief kan LTO. Siyempre sa mga empleyado kan Land Transportation Office dyan sa Barangay San Isidro, digdi po sa Siyudad kan Iriga sa pangingenot ni Ma'am Grace Rojas. Talagang naging successful subot so outreach program dyan sa Banuan kan Nabwa. Nga ni nagbabarong-barong
Panagos po kita rigdi sa tuyang programa. Ano po kita 27 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Nakakolekta na gobyerno ni Haros 3 bilyones na pesos na kantidad sa mga technology firms sa irarom kan 12% value added tax sa mga digital services. Gun sa Bureau of Internal Revenue na iguang kabilugan na 2.79 bilyones na pesos ang nakolekta na buwis punpakan bulan na Enero. Nasambit ng kantidad 100.65 bilyones na pesos ang binayadan para sa business to customer transactions mantayan business to business ano minabot nin 1.14 billion pesos. Mga garumduman na nakabugtak sa Republic Act No. 12023 na pinirma ni President Ferdinand Marcos Jr. kan Oktobre kan nakalis na taon na magbabayad ang mga foreign digital platforms and VAT sa mga serbisyo ninda sa Pilipinas. Sa ibang digdian digital services, sharing kan online search engines, marketplaces, cloud service online, media online, advertising as in digital goods. Silmanan bagsakan na number 1 provincial most wanted person sa barangay San Isidro Village, Birac, Catanduanes. Na arestaran suspect sa Bisa kan mandamiento de arresto kan 5th Judicial Regional Trial Court Branch 43 sa kasong statutory rape sa irarom kan Article 266-A paragraph 1D Criminal Case 11635 11636 sa Sinman 11637 na warang peg-rekomenda ang piyansa. Timbogman na suspect sa pinagsarong operatiba kan Birac Municipal Police Station, Catanduanes 1st Provincial Mobile Force Companies and Regional Intelligence Unit 5 Provincial Intelligence Team kan Catanduanes. Mientras tanto, ang suspect nasa kustudiya kan Birac Municipal Police Station para sa dokumentasyon asin nakatala na ihampang sa korte para sa magkakanigong proseso. Dumanin nga karawat liwat na pinagtanghal sa kampyon ang Italy sa FIB Men's World Championship makalis daugon ang Bulgaria na kuha kan Italy ang score na 25-21, 25-17, 17-25, 25-10. Kampang kan 16,429 mga nagdadalan sa Mall of Asia Arena. Nagbida sa kapangganahan kan Italy si Yori Romano na nagrehistro nin 22 na puntos, 16 na kills, 5 aces as in man blocks. Nakalaog ang Italy sa finals makalis daugon ang world number 1 na Poland sa semifinals. Nasa panduang pwesto ang Italy sa Pool F na higuang duwang gana sinsarong daog kung sain nabigo sinda sa Belgium.
Ang Department of Public Works and Highways ang nag-serve kan show-cause order sa duwa na opisyal kan Davao Region na imbelto sa 96.5 million pesos flood control project. Sabi digdi that has shown negligible progress despite being reported as completed and paid for 2 years ago. Secretary Benz Dizon issued the orders to DPW's Davao Regional Director Juby Cordon and Davao Occidental District Engineer Rodrigo Larete, demanding a written explanation under oath for the delays to the Colaman Bridge flood control project in San Jose Abad Santos town. The issue was uncovered during a surprise inspection last Thursday by Dizon and former infrastructure advisor Benjamin Magalong. The inspection revealed the project was only 3 weeks into construction, contradicting reports that it was finished in 2022. The project was awarded to St. Timothy Construction Company, owned by spouses Sara and Curly Discaya, who are already under investigation for alleged corruption in order and other flood control projects. Cordon and Larete have 5 days to submit their explanations. Failure to do so will be taken as a waiver of the right to be heard, and a decision will be based on the evidence on record. The officials face potential administrative charges for possible violations of public works laws and regulations. Congress was pressed by Kabataan Party List on Saturday, September 27 to restore the 6.47 billion pesos cut from the budgets of 26 state universities and colleges and to allocate more funds for pre-higher education in 2026. It was said by the group that public higher education continues to be underfunded by the government despite claims of record high appropriations, with 26 out of 113 SUCs were still projected to face budget cuts next year, a move argued by the group to contradict the constitutional mandate in the Universal Access to Quality Tertiary Education Act. According to data from the Philippine Association of State Universities and Colleges, PASOK, reported by the group, 12.31 billion pesos that has been accumulated by the government to SUCs for the pre-higher education program from 2022 to 2025, while an additional 3.34 billion pesos funding gap is projected for 2026. Report! At yan, ipapadagos po niya to yan. Nasa linya si Karonda nga Raquel, pasok. Salamat tadi Karandang Pilis, marahinada sa imo at sa kabasyadang tabay. Isa po yung dugang informasyon sa Ladripal, rata sa kamot niyan sa mga autoridad. Ang sarong lalaki at hindi na maninipay ng aranan matapos maarito sa banwaan ng Suruma, igi sa probinsya ni Camarines naman sa pagbantar sa Municipal Order Series of 1891 o illegal na pagdadakop ng tira. Nadakop ini pasado alas 2 ng hapon. Sa nasabi ng banwaan as in may piyansang itinao ang mga autoridad na sarong ribo o 1,000 pesos na kapapa. Sigun sa naging kapayagan, Police Captain Jerome Biscuit, normal as the monitoring as in naging matrayumpuman sa nasabi ng banwaan. Ipigdugang pa kang opisyal lalo na sa mga residente na naghanap buhay sa nasabi ng banwaan na pangapunan lang kaini na magsunod sa mga pinapausog kang autoridad huli ta may ma-violate sa municipal ordinance, ilog na ang illegal na pagtitira. Sa presente, nasa kustodiya na kang Suruma Municipal Police Station ang nasabi ng suspechado para sa magkakaligong disposisyon. Yan ang sa tungtungan ng informasyon sa Radyo Lokal, alis sa Kuya Location para sa Radyo Ramda, sa Kaser Recording. Field Report!
Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Ali dyan sa luwas, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kapmart, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang gulayan sa barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Are you in need of compassionate and expert medical care? Look no further than GSAP General Hospital Incorporated, where your health is our priority. GSAP General Hospital Incorporated has a team of dedicated and skilled healthcare professionals committed to delivering the highest quality care to you and your loved ones. GSAP General Hospital Incorporated offers the following services: 24-hour ER services, internal medicine services, pediatric services, OB/GYN services, anesthesia services, ENT services, emergency medical services, X-ray, ECG, and laboratory services, numerous clinic services, pharmacy, outpatient services, and state-of-the-art hemodialysis services. GSAP General Hospital Incorporated is also PhilHealth accredited. GSAP General Hospital Incorporated is located at Block 5, Barangay Road, Malabo, Susan City. For inquiries, may visit the official Facebook page, GSAP General Hospital Incorporated, or call the cell phone number 0970-311-7306. GSAP General Hospital Incorporated, the healthcare you can trust. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Nagbabalik si Karondang Raquel. Report! Pasok. Sa tuya pagdugang na informasyon sila sa lokal sa Karondang Pili, ipig sa guro sa ngunyan, ang Department of Energy o DOE na puspusa ng sa ginigibong lakdang tanganing maibalik tulos ang supply ng kuryente at yung serbisyo sa mga riyon na matinding naapektuhan sa bagyong Upo. Sa naging kapayagan, kang nasabi ng ahensya kang nakaaging aldaw o weekend, ibig sabi kaining nabalik na ang operasyon sa pirang mga on-grid power plant. Kabilang na ang Bacman Unit 1 sa Bac 1-3 sa probinsya ng Albay at sa probinsya ng Sorsogon na igwang 133 megawatt na kapasidad asin sa Palayan Binary Plant sa Albay na igwang manining 28 MW. Mantay nagtitinir na ipaman operasyonal ang Navas 2 Wind Farm sa Aklan na igwaman ining 13.8 MW na kapasidad. Sigun pa sa Department of Energy, siyam na diesel power plants o DDPS ang sa irarong pang National Power Corporation o NPC, Small Power Utilities Group ang operational na sa ngunyan alagad na nagtitinir na daipa mapapakinabangan ang pira sa mga distribution lines aron na lang kang tulong TPP na nakastandby yung inamatan na sida o dai nagaganang distribution lines ang 32 DPPs man may produksyon na alagad man yung operational na DL at yung 14 DPPs man ang nagaganang DL. Mientras tanto, sa lahat naman kang transmission side, so long 69 kV transmission line sa may Marinduque, Oriental Mindoro at in Occidental Mindoro, ang bagyang naibalik na ang operasyon. Mantang standby pa man ang gadiraray sa sangunyan ang Masbate K9, KB9. Mientras tanto, balik normal naman ang transmission service sa Luzon at Visayas matapos maibalik ang Batangas Taysan 69 kVTL at ang Calbayog Allen 69 kVTL. Padagos man na binabantayan ng Department of Energy ang 32 na electric cooperative sa 27 probinsya, igdi sa riyon. Basi man yan sa DOE, may kabilugan na 27 EECs ang partial power interruption, ipigdugang paninda nagpadara naman ng task force kapatid ng 37 personnel halis sa mga dai-apektadong lugar para magtabang sa restoration sa mga naapektuhan kang bagyong Opo, partikularmente na sa May Samar asin sa Islam Provincia kang Masbate na sigon sa impormasyon aabuton ning tulong bulan
bago maging fully blast operation ang elektrisidad sa naunang bisa ng Islam Probinsya. Yan ang sa tungtungan na informasyon sa lado lokal para sa Radyo Ronda, sa Cáceres reporting. Report! Salamat karon nga Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Papadagos po niya ito ining manunungod sa pinagtutukar niya to na tatabtaban na budget kan nagkapirang mga state universities and colleges digdi po sa Nasyon Pilipinas. Bawasan in nasa 12.31 billion pesos. Sa data kan Philippine Association of State Universities and Colleges PASOK reported an grupo na igwanin 12.31 billion pesos debt has been accumulated by the government to its uses for the pre-higher education program from 2022 to 2025, while an additional 3.34 billion pesos funding gap is projected for 2026. Kabataan Party List through prior independent consultation with the SUC, student regions and SUC presidents, along with the plenary caucus discussions with the administrators themselves, Purge unity statement signed by 40 of 113 SUC presidents calling for the restoration of cuts and additional funding for pre-higher education for fiscal year 2026. Kabataan said. And a unity statement, Congress was asked by SU's administrators to restore the 6.47 billion pesos is lost from SUC budgets to allocate 15.64 billion pesos to settle the FHC backlog, to approve 20.61 billion pesos in maintenance and other operating expenses and capital outlay, and to realign 255.53 billion pesos from the Department of Public Works and Highways, flood control and infrastructure projects to education. The statement was signed by the following SUC presidents: Dr. Aladino C. Moraca, Central Philippine State University; Dr. Lilian Diana B. Parino, Pimaras State University; Dr. Efren L. Linyan, Capes State University; Dr. Rosalito F. Belarus, West Visayas State University; Dr. Norberto P. Mangolabnan, Carlos Hilado Memorial State University; Dr. Chody C. San Andres, Bulacan State University; Dr. Renante E. Igas, State University of Northern Negros; Dr. Samson L. Molao, Sultan Kudarat State University; Dr. Christian Ganyera, Northern Bukidnon State College; Dr. Lelebet M. Matonhay, Davao de Oro State College; Dr. Joy M. Sorusa, Davao del Norte State College; Dr. Ogie E. Pentes, Davao del Sur State College; and Dr. Bonifacio G. Gabales, Jr., University of Southeastern Philippines; Dr. Junald Pimentel, University of Southern Mindanao; Dr. Nemisio G. Luwayon, Northeastern Mindanao State University; Dr. Bibi Boy Binamendi Nebres, III, Bicol University; Dr. Cherry I. Ultra, University of Eastern Philippines; Dr. Maria Carla A. Ochotorina, Western Mindanao State University; Dr. Maria Rio Abdon, Nugget, Jose Rizal Memorial State University; Dr. Maria Rio Abdon, Nugget, Jose Rizal Memorial State University; Professor Carisma S. Ututalom, CC Sulu State College; Dr. Diosdado P. Zolveta, Marinduque State University; Dr. Joy Grace P. Dr. Kalinga State University; Dr. Inya Maridia Apostol, Mindoro State University; Dr. Jaime L. Manuel Jr., Don Mariano Marcos Memorial State University; Dr. Albert M. Galas, Pangasinan State University; Dr. Rodora R. Hugo,
Nueva Ecija University of Science and Technology. Dr. Wilfredo Edomali Jr., Nueva Vizcaya State University. Dr. Arthur G. Ibanez, Cagayan State University. Dr. Haipa Isalain, Basilan State College. Dr. Amado Oliva Jr., Camarines Sur Polytechnic Colleges. Dr. Marian C. Mani, Romblon State University. Dr. Mario R. Briones, Laguna State College o State Polytechnic University. Dr. Nancy T. Pascual, University of Rizal System. Dr. Nelson P. Cabral, Zamboanga Peninsula Polytechnic State University. Dr. Sima G. Delna, Cotabato State University. Dr. Angelo Jimenez, University of the Philippines. Dr. Daniel Ariaso Sr., Cebu Normal University. Dr. Bert G. Tuga, Philippine Normal University. Dr. Amabel Islao, Western Philippines University. Yan po ang mga State University presidents na mga nakapirma, nasa 40. Kumbaga habo nindang i-realign na budget na 255.53 billion pesos sa Department of Public Works and Highways para sa flood control. Asin ito sa Department of Education ay pagtabtaban ang mga state universities. Siyempre, kaipuhan man po yan kan mga state universities and colleges. Tigdi po sa tuyang nasyon, budget na yan, bilyones. Sa inda pong hinahagad, kundi tatabtaban. And aabuton sa 6.47 billion ang maiislas. Ang pinagahagad nindang alokasyon nasa 15.64 billion pesos. Naisubot na itong mga backlog sa FHE pre-higher education program mataparan. Kung ma-aprobaran ang 20.61 billion pesos sa maintenance and other operating expenses, capital outlay. Hamak mo, kadordakula mo pa kan budget. Hindi nipig-realign ang budget na sa 255.53 billion pesos sa Department of Public Works and Highways, flood control na naman, asin mga infra projects sa edukasyon. Kung basta ito ngod na naman na budget ito, habukan DepEd na habukan mga yaon sa State University President na i-realign ang budget igunganing mga backlog subuot sa pre-higher education program kan sa tuyang gobyerno. Kaya naguhurot sindan in additional na 3.34 billion pesos funding gap sa 2026
budget ka na mga SUCs. Good morning man kay Ate Marie Manaog dyan po sa San Isidro Digdi po Ciudad Can Iriga di po nung barangay Nestor Andales dyan po sa San Agustin Ciudad Man Can Iriga Pagiraray. Siyempre kay Kagawad Dado Ibasco sa kuyang pinsan. Kumusta man kay Reverend Father Dan Aguilar na Korap Paroko kan Our Lady of Salvation pares dyan po sa Salvation Ciudad po Can Iriga kay Kuya Nilo asin man Ate Susan. Pinagpapusog naman kan Court of Appeals na Daian Tape Incorporation and may sadiri kan mga copyright kan at Bulaga kabilang ang mga audiovisual recordings ng jingle kan show. Dahil man pinag-ako ka na si ana pilakan tape asin nagpabor sa original na host na sinda Tito Soto, Big Soto asin Joey De Leon. Yarit paman kan korte mayong pagtugot ang TBG ang paggamit kan tape sa mga copyrighted materials. Pinagsugo man ang tape na magbayad ng 3 milyones na pesos sa TBG bilang danyos in legal fees. Kunsahin ang 2 milyones para sa temperate damages, 500,000 pesos exemplary damages, and 500,000 pesos attorney's fees. Ang desisyon ang dapit man sa nasambit ng Rolling kan RTC Marikina nagpalawas ng TRO laban sa tape sa GMA network na nagbabawal sa paggamit kan pangaran lugwas in jingle kan Itbulaga pati na ang pag-ayri kan mga lumang episode. Yanot naman na pinagbisto kan Regional Trial Court na may unfair competition as in copyright infringement na tape as in pinagmulta nin 2 milyones de pesos. Ano, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kay Banya sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres. So bago si Glinda Biares. Lado technical si Cha Benaobra. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kuman po si Philip Serdan Barasen nagpapadyos mabalos kan sa inong ding sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia